Assalamu alaikum, Mr Sonko Democratic Forum o moolu. Ŋa moo bee kontoŋ, itolu niŋ kontoŋ buuɲaariŋo la, ka kontoŋ foloo n na forumoo la presidentoo la, Mr Sonko, forumoo la admin tiimoo, Maja Saɲaŋ, Bakar Ture, n teeri kanunte Lanfuɲi Jeyte, ŋa ali kontoŋ baake. Ŋa forumoo la alifaalu bee kontoŋ ka bo Keba Sisoho, Samba Sisawo, Fa Brahma Drame, Abdoulaye Dabo, Tamba Kamara, Sute Fofana, Nfamara Sise, Nfamara Jeyte, Modu Saɲaŋ, Mohamed Sawo Dingiri, aniŋ n baariŋ musoolu minnu bee be forumoo kono jaŋ, Nancy Jata, Nene Coor, Jenaba Jallo, aniŋ Kumba Danso, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa minnu too fo, m maŋ minnu too fo, n na kontondiroo be ali bee ye, nte lom Alieu Jammeh. Yoo, a keta faamandiŋo ti, bari n ka ali lamoyi forumoo la le. N faamata diyaamoo la baake. Miŋ ye wo saabu nak, wo lom n ka a ye m bulu be yamfa la n ye domandiŋ. A keta le ko ŋa miiroolu soto komiŋ ka politique diyaamoo, komiŋ partisan politique, parti politique diyaamoo ka wo talaa. So n be n baadiŋolu bee haka daani la wo le, yamfa n ye. A buka ŋa wo le miira, wo le ye a tinna n faamata diyaamoo la. Wo le ye a tinna ŋa n faŋo sasi nuŋ miŋ na, ko n be wo le ke la nuŋ programoo ti ka naa ka diyaamu politikoo la, m maŋ naa continuer a la, m maŋ naa ke. Moo jamaalu le ka n kumandi puru ŋa kacaa kuwolu la minnu be keriŋ. Moolu minnu ye n loŋ, minnu ka n na kacaalu foloo, kabiriŋ 2018 Congressoo to, lookuŋ kiliŋ janniŋ Congressoo ka ke, n ka luwaalu propose, luwaalu minnu ye a loŋ ko i si parti tanka, i ye parti diŋolu, parti executifeolu tanka, i ye bankoo tanka, i ye banku diŋolu tanka, wo luwaa siifaalu n ka wolu propose. Nte la jeeroo to, luwaalu minnu ye a loŋ ko i beteyaata n na demokarasii to. Ala la mantaa be n kaŋ nak, kabiriŋ ŋa a kumaasi 2018, a keta mantaa beŋo ti, aniŋ luwaa jamaa Congressoo miŋ resolutionoo pass miŋ la wo Congressoo 2018, wolu niŋ n na miiroo naata ke kiliŋ ti jamaa baa i kono. Ala la mantaa beŋo kaŋ. A si a tara nte ka miira nuŋ miŋ na, yaara wo le be mutariŋ parti fanaŋ bulu nuŋ wo taayimoo. 2020 fanaŋ, ŋa ate kuu kiliŋo ke, ka luwaalu propose again, ŋa daliiloo miŋ miira 2018, ŋa wo le miira 2020. Bari ŋa a je 2020, a maŋ ke ko 2018 keta ɲaamiŋ, ko n na miiroo niŋ parti la miiroo keta kiliŋ ti 2018 ɲaamiŋ. Wo keta daliiloo ti miŋ ye a tinna 2022 m maŋ naa n faŋo batandi ka luwaalu propose. Kabiriŋ Congressoo banta nak, ŋa luwaalu moyi jee minnu ye a loŋ ko daanaka, nte la jeeroo to wolu maŋ tara demokarasii samba kaŋ ɲaato. Baawo luwaalu minnu ye a loŋ ko i be semboo taa la parti diŋolu bulu ka i la moolu tomboŋ sanji 2 wo sanji 2, niŋ i ye wo buusi parti diŋolu la, i ye a dii executifeolu la, ko saayiŋ niŋ i ye i tomboŋ rek, ali be tara la i kuŋ kaŋ ne fo sanji 4. Nte maŋ wo miira demokarasii ti. Wo maŋ ke miŋ be demokarasii bambandi la, wo maŋ ke miŋ be semboo tu la moolu bulu, wo mu semboo dii ɲaatonkoolu le la, nte la jeeroo to. Aniŋ kuu jamaa, bari bituŋ wolu tambita le, kuu jamaalu le tambita, ŋa kuma jamaalu le moyi, moolu ye n kumandi puru ŋa kacaa kuma jamaa le la, nte wolu bee ke la. N be miŋ ke la bii rek, wo lom kuwo miŋ be kandiriŋ, kuwo miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ bii, miŋ keta n doomaa Momodou Sabally, UDP la campaign manager kuta kuta kutoo ye miŋ fara paketoo kono, ka naa ɲiŋ mantoora kuwo laa a kaŋ, wo le ye n motiver diyaamoo la bii. Aniŋ n baariŋ musoo miŋ keta Nancy Jatta ti, aniŋ moo kende jamaa le minnu ka n kumandi puru ŋa diyaamu kuwolu la minnu be keeriŋ. Wo le ye a tinna bii n naata puru ka diyaamu. Niŋ i ye a jiibee, n na headline o bii, n na topic o ŋa miŋ safee jee. Ŋa miŋ safee, n ko today's topic is policing and our judiciary system in the Gambia politically motivated. Wo mu ɲininkaaroo le ti, question mark ŋa wo le ke jee. Woto n be ɲininkaaroo le la. N ko Gambia la poliisi dookuwo, policing wo lemu poliisi dookuwo, aniŋ n na kiitii buŋolu. Fo itolu, they are politically motivated. Fo itolu la dookuwo, parti politikoo le ka finti a kono baŋ, fo parti politikoo wo le ka i push i be dookuu miŋ na. Wo i be dookuwo miŋ na, i ka parti politikoo le je a kono. Partisan politics. Ɲiŋ ne mu n na question o ti. N naata ɲininkaari doo fanaŋ ke koteŋ. N ko, do we really know the duties of national campaign manager or propaganda secretary? Wo fanaŋ mu ɲininkaaroo le ti. Kaatu ŋa miŋ je moolu ka a fo, aniŋ i ye campaign manager Momodou Sabally muta miŋ na, niŋ wo bee sabatita, woto moolu minnu be diyaamoo la, aniŋ minnu ye mutaroo ke, aniŋ kiitii buŋo miŋ ye a la mutaroo prolong, extend, woto i maŋ campaign manager walla propaganda secretary la duty niŋ a la responsibility loŋ. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ ɲininkaaroo ke, sabu m bi naa ɲiŋ ne koyindi la, ɲiŋ ne koyindi la ɲiŋ audio kono, democracy kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N be a fo la bankoo moolu ye ko ali nuŋ baara, ŋa n na NPP ka bo n na executive la, the party leader, meŋ keta His Excellency President Adama Cairo Hino Balafa Barrow, aniŋ fanaŋ n na coalition partners olu bee, n be ali bee kontoŋ na, n be bankudunkoolu bee kontoŋ na, n be n baadiŋ Christianolu fanaŋ kontoŋ na, mennu be bankoo kaŋ jaŋ. Tumoo meŋ na bii keta December 25th, kunuŋ keta Boxing Day ti, n be moo bee kontoŋ na, n be moo bee jayi la. Woto ɲiŋ keta feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko n niŋ Christianolu denta a la le, tumoo meŋ na n denta Gambia la, niŋ n ye a diimaa soto, n bee le ye a soto. Bari niŋ n ye a kuumaa fanaŋ soto, woto n bee le denta a la. Woto ka n be a fo la n baadiŋ Christianolu ye ko Merry Christmas. Niŋ wo bota jee, baadiŋolu, n kontaanta bii baake, n kontaanta bii baake. Miiraloolu te kiliŋ ti, i nene te ke noo la kiliŋ ti. Doolu be fitina kuwo to, doolu be i la politikoo la, ka tara i noo kaŋ. Bari fitina dunkewolu, itolu ye tara fitinoo la, ntolu si continuer n na neeneeroo la, n na ɲaa mooyaayaa la, puru ɲiŋ kamma la ka a je ko ŋa n na parti balundi hadamadiŋolu la. N baadiŋ NPP-nkoolu, bii a keta kayira baa ti. Bii a keta n ye luŋ ti, luŋ miŋ ye a loŋ ko n bee si a fo ɲoo la ko, alhamdulillah, ŋa Ala tentu. Tumoo meŋ na niŋ n be kayiroo kono doroŋ, n be kayira moolu je la le, mennu be futa la n kaŋ, walla ka naa ka lafa n kaŋ, kayiroo miŋ ye a loŋ ko n be wo le bori kaŋ. N baadiŋ NPP-nkoolu, ali ye luntaŋ soto. Luntaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le bota UDP ka naa ka lafa the mighty NPP miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ kayiroo le la. A la taamandiri ɲaa mu kayiroo le ti, a la foori ɲaa mu kayiroo le ti, a la kuwo kundiŋ a ka a bee laa kayiroo le kaŋ. Woto n baadiŋ NPP-nkoolu, UDP-nkoolu la jata baalu, i la jata muta jatoolu, minnu ye a loŋ ko URR bankoo kaŋ, ka naa fo Kombo Brikama, ɲinnu mu moolu le ti niŋ a tara ŋa i too fo, moo bee be a loŋ na le, moo siifaa jumaa wolu le mu ɲinnu ti. Wolu le mu Banfaa ti, Banfaa Sanuwo, miŋ ye a loŋ ko ate le mu UDP la Secretary General ti, Diaspora Chapter. Ɲiŋ Banfaa Sanuwo, miŋ ye a loŋ ko ate le mu UDP la Secretary General ti, Diaspora Chapter, moo le mu moo miŋ ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa kee kende baa, tooɲaa tooɲaa katalaa baa, tooɲaa tooɲaa UDP-nkoolu ye a loŋ, and then tooɲaa tooɲaa Ba Usenu, UDP-nkoolu la kuwo, Ba Usenu faŋ ye a loŋ ne. Moo jumaa le mu, a ye muŋ ne noo, a ka muŋ ne ke. Woto wo daliiloo ɲiŋ kamma la, n be a yitandi la ali la ka a fo ko wo Banfaa, kabiriŋ tumoo meŋ na a wututa doroŋ, a noomalankoolu bee bulata a nooma, minnu ye a loŋ ko a niŋ wolu le ka dookuwo ke, minnu ye a loŋ ko a niŋ wolu le ka politikoo fanaŋ taamandi. Wolu le mu moo jumaa wolu ti? Wolu le mu Yankubandiŋ Sane ti, Piray saatee kono, bari i ka a fo jee ko Piray Tenda. Kabiriŋ n bota wo to fo ka pare, n bota Yankubandiŋ Sane to, Piray Tenda, n si naa naŋ ka naa n bemba Silla fanaŋ je, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ bota Piray Tenda. Wo le mu n bemba Silla, UDP-nkoolu la n bemba Silla, wo fanaŋ taata le Buray. N bemba Silla fanaŋ taata le Buray. Hamme Ture, a fanaŋ mu UDP la youth chairman le ti, miŋ ye a loŋ ko Tumanna constituency UDP la youth chairmanoo le mu. Wo fanaŋ be temboo meŋ to saayiŋ teŋ, wo fanaŋ ye i koo dii le, wo fanaŋ taata le, a ko a bota UDP, a taata to mighty NPP. Woto n be a fo la youth leader ye ko, tooɲaa tooɲaa n be i welcome la, ko ŋa doolu welcome ɲaameŋ, ko ŋa n bemba welcome ɲaameŋ, ko ŋa Hamme welcome ɲaameŋ, ko ŋa Yankubandiŋ welcome ɲaameŋ. Aniŋ a la ring leader, meŋ keta Banfaa Sanuwo ti, meŋ keta Secretary General ti, Diaspora Chapter, n be ali welcome la the mighty NPP. Baadiŋolu, a tuta le de, n maŋ pare foloo. Niŋ n bota wolu to, n si naa naŋ koteŋ hani saayiŋ, n bembandiŋ Silla fula le bi jaŋ, Keeba Maa aniŋ a toomaa. N bembandiŋ Silla ɲiŋ doo, wo mu youth leader le ti. Youth leader le mu Piray saatee kono, meŋ ye a loŋ ko ate le marata youthsoolu la jee. Woto n bembandiŋ Silla, youth leader, Piray saatee kono Tumanna bankoo kaŋ, n be a fo la i ye ko, welcome to mighty NPP. Baadiŋolu, n be a kaŋ naŋ ne de. I ko silaŋ kuwo kundiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le ka jiijaa bankoo kaŋ, anduŋ a jiijaata ɲaa wo ɲaa, dindiŋolu maŋ tara jee, kuu buka diyaa, niŋ i ko ŋa jiijaa fanaŋ, itolu le fanaŋ ka kontaanoo warandi, meŋ keta musoolu ti, Gambiya musoolu, ali nuŋ baara. Jaliba Dambaŋ te a fo la ali la ali nuŋ baara de. Nte duu si a noo ko Gambiya musoolu, ali nuŋ baara. Wo le keta Mayaŋ Jombo ti. Mayaŋ Jombo, ate le fanaŋ mu women president ti Pride saatee ɲiŋ kono. Mayaŋ Jombo, m be i kontoŋ na, m be i jayi la, decisionoo meŋ i ye a taa ɲiŋ kamma la ka a je ko ka naa ka join Mighty NPP ma. M be ali bentuŋ na, m be a fo la ali ye ko bisimilaayi. Ɲiŋ mu koridaa le ti, koridaa muŋ ye a loŋ ko n niŋ ali bee le denta ɲiŋ koridaa ɲiŋ na. Bari kabiriŋ n denta ɲiŋ koridaa ɲiŋ na, a keta koridaa le ti, koridaa muŋ ye a loŋ ko ali bokkata le meŋ ye ɲiŋ koridaa ɲiŋ dookuu, tumoo meŋ na His Excellency President Adama Barrow, meŋ keta kayiroo Barrow ti, a keta hiinoo Barrow ti, a keta balafaa Barrow ti, tumoo meŋ na a be bankoo ɲiniŋ kaŋ, n taata le fo Pride saatee kono, nte Honorable Dou Sanno faŋ, n taamata le kabiriŋ n futata wo suutoo, n taata n baadiŋolu ɲiniŋ, n baadiŋolu munnu ye a loŋ ko wolu le mu Sanno kundankoolu ti, ka taa ka futa jee, puru ɲiŋ kamma la n niŋ i si ɲoo kontoŋ. Siloo tariyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, bari baadiŋyaa cokkoo, wo fanaŋ be Ala batoo le kono. Woto baadiŋolu, ɲiŋ le mu kuwolu ti bii, munnu ye a loŋ ko ŋa wo le naati ali ye. Bari daliiloolu meŋ ye a tinna ko i bota jee, anduŋ daliiloolu mennu ye a tinna le ko i ye UDP bula, i ko UDP mu dinkiraa le ti, dinkiraa muŋ ye a loŋ ko itolu bataata le puru moo kiliŋ ye lafi puru ka a mansayandi, meŋ bi taa la fo sanji 30 silaŋ be tiliŋ kaŋ wo le la, hani saayiŋ a maŋ mansayaa noo. Bari waati wo waati i niŋ i la baadooleyaa, itelu ye fendiŋ meŋ soto, i be kiliroo ke la wo le la, ka feŋ laa ɲoo kaŋ, kaatu kodoo laa la ɲoo kaŋ, diaspora, i be kodoo laa la ɲoo kaŋ, ka naa ka a dii moo kiliŋo la puru ɲiŋ kamma la, a ye mansayaa, a buka mansayaa, a be a faŋ balundi la, i ye i la dimbaayaalu tu jee. Ala baraka baake, Pirayinkoolu diaspora chapter Banfaa Sanno, tumoo meŋ na ali ye ɲiŋ hakkiloo ɲiŋ soto, tumoo meŋ na i ye ɲiŋ miiroo ɲiŋ soto, ka a fo ko i bataata le, i keta moo le ti, meŋ ye a loŋ ko i be paree la ɲiŋ ne kamma, puru ɲiŋ kamma la i ye a je ko ite ɲanta kodoo muŋ ye a loŋ ko i be wo le dii la UDP la ka keebaa kiliŋ balundi, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke mansa ti, sanji 20 aniŋ feŋ, moolu be naafuloo be dii kaŋ a la, a te ke noo la mansa ti. Woto wo daliiloo ɲiŋ kamma la, wo kodoo miŋ ye a loŋ ko i be wo le dii la UDP la, i ye taa ka keebaa kiliŋ balundi, woto wo kodoo ɲiŋ ye taa, a ye muruu Pride saatee kono, a ye muruu banku dunkoolu kaŋ, i la baadiŋolu to, musoolu to, gaadinoolu niŋ mennu ye a loŋ ko musoolu be wolu le dookuu la, ɲoo tuuraŋ masiŋolu, ali ye i kafu ɲoo ma, ali ye a dii ali la saatee moolu la, i ye i faŋ nafaa a la, wo le feseyaata, i ye taa moo kiliŋ balundi, moo muŋ ye a loŋ ko a te mansayaa la, sanji 20 aniŋ feŋ, doolu wuluuta jamaanoo la, fo wolu faŋ ka a kaaɲanta, wolu faŋ ka karitee fayi, ko a kana loo, bari fo a ye loo. Woto baadiŋolu, ɲiŋ audio sutuŋ, m be daŋ na la ɲiŋ ne to jaŋ foloo, bari m bi naa la le puru ka kuma doo fo ali ye, muŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ still now, ɲiŋ moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le cross carpet-ta. Mennu ye a loŋ i cross carpet-ta naŋ ka bo naŋ UDP, m be meŋ yitandi la doroŋ NPP-nkoolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko ali ŋa n jusoo yele, ali ŋa n daboo yele, moolu ye munnu ye a loŋ ko wolu le bi naa kaŋ patiyoo ɲiŋ to. UDP be temboo meŋ to saayiŋ teŋ, moo jamaa lafita puru ka duŋ naŋ patiyoo ɲiŋ kono, bayiri itolu ye a loŋ ne i be daameŋ to la, i maŋ kuu je jee to, bari i ye meŋ je jee, wo le mu ka dooyaaroo ke, ka moolu neŋ, i maŋ alifaa kalaŋ loŋ, ka mooroolu neŋ, ka alifaalu neŋ, anduŋ ka loo ka hadamadiŋ la ŋayiboo dambantaa ka a fo, Ala taalaa te a la, bankoo te a la ka a karafa, walla ka a la hadamadiŋ mennu ye a loŋ ko wolu le mu a la marsandiisoo ti, ka a karafa wo moo siifaalu la, puru ɲiŋ kamma la ko ka mara ɲiŋ bankoo la. Woto moolu mennu ye a loŋ ko i be UDP, Banfaa Sanno Pirayinkoolu, wolu ko i be temboo meŋ to i kaaɲanta le, i ye a je le, anduŋ a keta i nimisoo le ti, puru ɲiŋ kamma la i ye meŋ bee ke, ɲiŋ kamma la ko i maŋ naa tu Mighty NPP. Woto Banfaa, i niŋ i la moolu, President Barrow be a fo la le ko ali bisimila, NPP la executive member, i be a fo la le ko bisimila, Dembo by Force, Maa Tei Maa Lanka, a be a fo la le ko bisimila, n na executive membersolu, chairmanolu, women mobiliser, i bee be a fo la le ko ali bisimila, Mighty NPP, m bee le kaaɲanta jee. Feŋ wo feŋ ndiŋ muŋ ye a loŋ ko wo le be nuŋ jee kunuŋ, aniŋ meŋ naata bii, ɲiŋ le kaaɲanta semboo la, ɲiŋ le kaaɲanta miiroo la, anduŋ i si i la miiroolu dii ɲoo la le, ŋa a juubee miiroo muŋ ye a loŋ ko wo le beteyaata miiroolu to, miiroo muŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo samba la, miiroo muŋ ye a loŋ ko wo le be hadamadiŋolu ke la kiliŋ ti, miiroo muŋ ye a loŋ ko wo le be balafaa dundi la moolu sondomoo kono, puru ka a je ko ɲiŋ bankuŋ a ye continuer, Gambia ye continuer, a ye taa doroŋ fo janniŋ luŋ meŋ na, n na keetaa doolu mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta n keetaa la, i be ɲiŋ bankoo ɲiŋ keetaa la n buloo kono. Woto m be a fo la le ko, ali nuŋ baara, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Kumoo doo bi naa la le, bayiri ŋa kumakaŋ doolu moyi, munnu ye a loŋ ko press briefing ɲiŋ kono, n na keebaa, n na horomamoo, a ye kumoolu le funtindi, bari a bee niŋ kamfaa lemu. A bee niŋ kamfaa. A bee niŋ kamfaa. Kamfaa duŋ ka i foorindi kumalu la, i faŋ ye a loŋ i te meŋ noo la. Kamfaa ka i foorindi kumalu la, saama i bi naa nimisa la meŋ na. Woto ko niŋ i denta bankoo la, niŋ i be diyaamu la, i be diyaamu kaŋ moolu ye, kana niŋ kamfaa samba. Niŋ i ye niŋ kamfaa samba, kamfaa ka moo filindi le, anduŋ wo filindiloo, tuma doo a maŋ ke feŋ ti muŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Woto m bi naa la ali ye odi fulanjaŋo to. Parce que problème meŋ be laariŋ saayiŋ, i ye a loŋ koleyaa meŋ be banko, Gambia jee, a maŋ moo kaari. Yoo, niŋ i ye wo ke meŋ ɲaameŋ, silaŋo, a tuta Gambia diŋolu le bulu. Bari n na bankoo bota meŋ kono, dunta wo le kono de. Bari saayiŋ, mansakundaa maŋ tara taa kuŋ kaŋ. Moolu, i maŋ paree moolu ye wo fo. Yoo, so ɲiŋ ne mu problème ti. Saayiŋ maa ye wuta le, saayiŋ i ye a loŋ ko silaŋ moolu maŋ lafi i la saayiŋ. Muŋ ne mu, niŋ meŋ ye kuma fo doroŋ ko polisoolu ye kumandi ko ka taa ɲininkaaroo niŋ jaabi. Wo be bankoo samba la le baŋ? Ite ko ko démocratie. Yoo, wo le mu jee wo. A silaŋ wo ɲiŋ wo kembe ɲaameŋ silaŋ wo. M bee le be a kono. Koleyaa ɲiŋ, m bee le be a taki la. Ite le ke wolu, ite le be fankamayaa kaŋ, i be feŋ soto kaŋ. Alamaa Ala ye a soonandi n ye. Nte le ke n si meŋ duwaa doroŋ, kayiroo wo sabati n na bankoo kaŋ doroŋ. Mennu be hamoo muŋ problème wulindi mu, a si muru i faŋ kaŋ. Kaatu jee, ntelu bee niŋ n na dimbaalu le be siiriŋ jee. N baamaaɲoŋ niŋ n faamaaɲoŋ niŋ n koroolu niŋ doolu wolu le be jee. Niŋ nte fanaŋ be kumboo la. Hani niŋ n maŋ Europe sii. Bari n na jee si fisa. Senegal meŋ niŋ i be ɲoo bala, maaɲoolu bi taa kaŋ. Wo be dulaa kiliŋ. I ye kodoo bee suuɲaa, i ye a ke. I maa ye i diŋo bee bondi jee, i ye samba Amerika ɲoŋ niŋ dulaa kono. Yoo, wo be ɲaameŋ silaŋ wo. Alamaa Ala ye n deemaa. A bolo ɲaama. Yoo, alo, salamu aleykum. Musa, Bala Musa. A keta dii ko taa be sumoolu la. M be la audio lameŋ kaŋ ne. Haa. N fanaŋ ŋa wo le moyi wo. Bari komi i ye a loŋ a la audio, a ye duu saa noo la kuma kaŋ. A wo le kinna Bantaba kono. Na saatee pré kafoo, pré Bantaba to, na pré saatoo la kafoo moo, a kii wo le to. Yoo, saayiŋ, bayiri ate faŋ ye mennu too fo, wo dooloo maŋ saŋ jee, wo dooloo duŋ maŋ, wolu maŋ saŋ. Ate dammaa ne taata. Yoo, so wolu bee funtita le i ye a fo na Bantaba to jee, ko wo maa dammaa na kunna miirawo ti boosi. Yoo, wolu maŋ saŋ. A sayira maare fanaŋ ye audio kii naŋ kumboo kono koto. Wo le keeriŋ waati. I ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti, Gambia la kuwo kay fo balafaa le. N na bankoo, i ye a loŋ n na bankoo muŋ ne be ke kaŋ na. Bankoo ɲiŋ ka tara muruŋ muruŋ kaŋ dulaa kiliŋ, a buka taa. Wo le mu problème ti n na bankoo kaŋ. Yoo, bari i ye a loŋ meŋ mu problème ti bankoo ɲiŋ kaŋ, niŋ a wulita i ka a fo UDP nkoolu, Mandinkoolu, UDP nkoolu, Mandinkoolu. Ɲiŋ ne mu problème ti. Yoo, assalamu alaikum. UDP URR diaspora chapter, ŋa ali kontoŋ. Moo bee ɲininkaa la, kontoŋ nte Ala. Ntelu fanaŋ bi jaŋ, alhamdulillah. Tana wo tana te n na jaŋ. Baa kaŋ domandiŋ, domandiŋ. Yoo, bari nte maŋ ɲiŋ understand. A ko, non, c'est malo. Bari bon, pas, non, non, non. Bon, wo loŋ politikoo loŋ nak. Moo moo ye daamiŋ like, i si taa noo wo to le de. Bari bituŋ, niŋ a taata fanaŋ, bon, no problème ti jee wo. Kaatuŋ, bon, groupe ɲiŋ kono, ate le ntelu bee dundi jee. Niŋ a taata doroŋ bituŋ, moo ye i la bagaasoo kafuɲooma taariŋ ke wo to moo, janniŋ wo teema. Aniŋ ŋa moo moo dundi jee, a bee taa tu, bee funti. Niŋ a tara a be wo ɲaa le ma. Haa, because ɲiŋ pintiŋ bantaŋo, nte maŋ ɲiŋ kalaŋo loŋ. Kuma jamaa le be fo kaŋ ɲiŋ tiloo ti ɲaŋo. N maŋ meŋ understand. Nte kunuŋ bon, n maŋ concentrate groupe la baake, bari bii, ko meŋ be wo fo kaŋ, i buka a fahaamu noo. Bari bituŋ, Jawara ye meŋ fo loŋ. A ko Gambiyanoolu ka hawji kumoo fo le, bari i buka faniyaa fo de. Silaŋ kaŋ ŋa lamoyiroo ke doroŋ fo ɲaato. Niŋ a tara a keta wo ɲaa le ma bituŋ, moo-wo-moo ye, bueno, moo-wo-moo te wo, nte ŋa n na jaaroo fo. Ŋa n na bakaasoolu kafu ɲoo ma. Wo de. Kaatu UDP groupoolu be jamaa baa le to. Be jamaa baa le faŋo to le, bari bituŋ ɲiŋ doroŋ concentré ta ɲiŋ na baabaa baake. Bari bituŋ niŋ kuwolu boyi, niŋ i boyita kuwolu duŋ na ɲoo kono. Janniŋ kuwolu ye duŋ ɲoo kono kunke, nte ŋa n na bakaasoolu kafu ɲoo ma. Bari nte NPP groupo, kabiriŋ ŋa n faŋ doo loŋ, n nene buka paree ka duŋ, n nene buka, hani ŋa n faŋ je jee. Niŋ ŋa tiloo tiɲaa jee, sa tara n meeta jee le. Maŋ jariŋ ɲaa la. Parce que naafikiyaa le semboo warata jee. Gambia faŋ, wo le naŋ ko Gambia. Gambia niŋ maŋ ke kuŋ, ali maŋ deemaa doroŋ, bari bataa le be siyaa la dahaati. Haa. Buka n danka de, bari bituŋ n taa doroŋ, hani ŋa taa doroŋ. Bari i laata meŋ la, wolu le ka jenke ko kara doolu le buka meŋ kalaŋ. Ite buloo faata meŋ doroŋ parakata. I ka wo kumandi le ka tara kuma kuntaŋolu fo la, wo meŋ ye a loŋ ko i buka a kalaŋ noo. Bari wo le ɲiŋ mansakundaa meŋ ye a loŋ ko i buka understand noo. Mansakundaa bee be tiɲaariŋ ɲoo kono silaŋ. Niŋ i ka atelu kumandi, i ka kuma fo le meŋ ye a loŋ ko a niŋ tooɲaa maŋ taa ɲoo la silaŋ. Ite ka believe wo la, bituŋ wo loŋ politicien loŋ, karambuta dindiŋolu loŋ. Hani n ka bii kuma kiliŋo ɲiŋ ka meŋ fo. Nte buka moo wo moo, hani n na baadiŋolu mennu be jee, bee tu. Karambuta dindiŋo, hani n diŋolu mennu be karaŋ kaŋ, karambuta dindiŋo, a bee tu, a bee kiliŋ, 6 and 9 wolu doroŋ. Ɲiŋ kemoo loŋ, kendoo buka tambi 10 na walla 20. A too bee interest doroŋ. Nte buka malu moo wo moo la. Niŋ tooɲaa naata n ka wo fo le. Ala barka wo, ɲoo kay, suutoo kayiroo ye siyaa. Niŋ a keta ɲaamiŋ doroŋ ŋa bo ɲoo kalama. Saayiŋ, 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 saayiŋ. Moo wo moo ye i yere taa. Time waste ka bo groupo to, buka time waste nte faŋo bulu. Ala barka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, URR UDP Diaspora Chapter. Ali wuraara, ali wuraara, hani kabi nte le muruuta ali ye naŋ. Ŋa kumoo moyi, bari maŋ laa kumoo ɲiŋ na. N be ɲininkaaroo ke la gurupoo ɲiŋ kono. Ayoo, wo le mu ɲiŋ ti, ŋa a moyi ko Bamfa jointa NPP le. Awa, nte maŋ laa foloo de. Bari niŋ meŋ be gurupoo kono ye daliila ko sata a la, i si wo fo, ntelu mennu maŋ laa, i sanje n fanaŋ si laa a la. Fulanjaŋo meŋ be fo la niŋ wo le keta tooɲaa ti. Woto, niŋ a ye a tara Bamfa le taa mu gurupoo ɲiŋ ti. Kunuŋ UDP gurupoo loŋ, bari bii a si ke noo ko NPP gurupoo le mu de. Woto, feŋ feŋ mu UDP ti, i ɲanta feere ke la i ye i la jaaroo koo de. Haa, meŋ be fo kaŋ sarti niŋ wo le keta. Kaatu, ntelu maŋ duŋ jaŋ ko ka NPP sembenteyandi. N dunta jaŋ ne puru ka UDP sembenteyaa. Woto, silaŋ m maŋ a loŋ fo ate le ye gurupoo yele baŋ, fo yelelaa koteŋ be gurupoo la le, a si a tara a maŋ ke ate ti, woto maŋ koyi n ma, bari niŋ a ye a tara ate le ye a yele, ate taata NPP. Woto silaŋ UDP nkoolu, ali be muŋ ne ɲini na gurupoo ɲiŋ kono? Kunuŋ UDP le mu, bari bii, a keta NPP le ti. Kaatu niŋ gurupoo ɲaatonkoo wo taata. Woto, ntelu mennu maŋ taa, ntelu fanaŋ ɲanta n na jaaroolu koo la le. Ala barika, ali niŋ ali baadimmaa loŋ, a fambaa saawo, wulli faadiyaa kundaa. M maŋ a loŋ silaŋ, fo ate le ye gurupoo yele baŋ, fo nduŋ gurupoo yelelaa koteŋ be jee le. Ali si funti adiminoo le, ali ye n jaabi. Kaatu, niŋ tooɲaa tooɲaa ate keŋ taata le. Aduŋ misaali kamma ate le ye gurupoo yele. Woto, feŋ feŋ mu UDP ti, i ɲanta a fo la le bye bye, kaatu bayiri labaŋ a be NPP nkoolu le dundi la gurupoo ɲiŋ kono, fo a ye siyaa. Before wo be ke la, ali ŋa a juubee, Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Wo le mu assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Woto, na policeolu and the judiciary, is good niŋ i mu judgeoo ti, hadamadiŋyaa kono, na kaccaalu kono n ka a fo le, n ko hadamadiŋo mu a la judgment le ti. I ka judgment miŋ ke, wo le ka a fo ite mu moo siifaa miŋ ti. There is what is called rational judgment. There is sound judgment. And there is rash and negligent judgment. Ŋa ɲiŋ judgmentoo miŋ je from our judiciary is rash and negligent judgment. Because Gambia la constitutionoo a ye policeolu guarantee le to arrest anybody. Gambia la constitutionoo a ye policeolu guarantee le any suspect to arrest you and hold you in custody for 72 hours. Gambia la constitutionoo le ye policeolu guarantee wo la. Niŋ i ye a je the jurisprudence, luwaa lallumoolu, luwaa draftalu, niŋ i be drafting la, niŋ i be luwaalu dedaa la, i be luwaalu legislate la, i buka lafi ka i bulu fuloolu bee siti ɲoo la, fo i ye possibility le landi i ye jee, pour in case rare occasionolu ka soto le, where they would need extension. For example, i ye suspectoo muta in a remote village, but the only evidence i ye miŋ soto against that suspect, a mu DNA le ti. But in that remote village, a be area miŋ to, aniŋ DNA test ka ke noo area miŋ to, is maybe hours flight away, maybe 10-hour flight. Maybe i ye a muta remote area, i ye DNA pick daamiŋ. Janniŋ a be futa la laboo to, laboo miŋ be wo suspectoo tied la wo crime sceneo to, i ye a suspect miŋ na, miŋ ye a loŋ ko DNA sampleoo dammaa, wo le si a tied noo wo crime sceneo to. I be DNA send la daamiŋ, a be tili 3 fo 5 sii la le, janniŋ a be futa la jee, janniŋ test be bo la, resultsoo ye finti. I be a je la policeoo, constitutionoo, a ye semboo dii policeoo la, i ye taa court, i ye appeal court la, ko ɲiŋ mutamoo de, na 72 hoursoo elapse la, a banta le. Bari ŋa exampleoo taa le, DNA sampleoo taa le, n believeta miŋ be a tied la crime sceneo ɲiŋ to, DNA ɲiŋ be siloo kaŋ ne ka taa laboo to, bari n te test soto la for 3 days later, wo be a tara la 72 hoursoo elapseta. Saayiŋ ite judgeoo, ite judge tilindiŋo, ite judgeoo miŋ ye a loŋ ko i ye sound mind le soto, ite judgeoo miŋ ye a loŋ ko i rationalta le, a fele n naata tangible evidenceoo dii la, ko a si ke ɲiŋ test ɲiŋ ka ɲiŋ miŋ kii, a si ɲiŋ suspected personoo bind noo le ɲiŋ crime sceneo to. Woto ite judge kunnadiyo, ite judge tilindiŋo, semboo dii n na, ŋa ɲiŋ mutamoo remain n bulu, fo janniŋ na test resultsoo be a free la, walla a be a pempeŋ na ɲiŋ crime sceneo to. I ye a je le, a rational thinking judge. A rational thinking judge, a be a fo la wo suspectoo la lawyer le ko, police prosecutor ye miŋ fo de, it makes lot of sense. Because ɲiŋ crime seriousata le so much so that Niŋ a tara ɲiŋ suspectoo le ye ɲiŋ crime ke, nte la conscience te a dii la n na ko nte le ŋa ɲiŋ bula a taata, a ye taa another crime commit koteŋ. Knowing ko tangible evidence o fele laariŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa a kii laboo to, nduŋ lab results o bi naa la in 3 days time, woto a la ɲiŋ 72 hours miŋ elapsed, m be a extend la le, fo janniŋ ɲiŋ lab results o be finti la. Niŋ lab results o fintita, a maŋ a bind noo ɲiŋ crime to, nduŋ ali ɲiŋ evidence o dammaalu soto, woto i la client m be a bula la le, a ye seyi as a free man. Wo le mu rational judgment. Judgeolu minnu ye a loŋ ko they are rational. Judgeolu minnu ye a loŋ ko they are worthy of their salt, i ka judgment ke tentiŋ ne. Niŋ judge ye wo judgment siifaa ke, jurisprudence olu duniyaa kono, kiliŋ te a criticize la noo. Juristolu minnu bee be duniyaa kono, i be a fo la ko a la ɲiŋ judgment is rational, is sound, is not rash and negligence ti. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ example o taa, n lafita miŋ fo la n na judiciary system o ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, aniŋ president o niŋ police olu. Niŋ i lafita Honorable Momodou Sabally la detention o extend la over 72 hours, i bi naa la tangible evidence le naafee la. I ti naa fiction niŋ fantasy naafee la. I bi naa tangible evidence le naafee la ko i ye a accuse miŋ na, treasonable charge, unlawful removal of a democratic elected president. I bi naa evidence o le naafee la ko a connived le with the security forces, i ye communication o capture le, i ye email capture le, aniŋ army be communicate kaŋ ɲaamiŋ puru ka president o remove, or i ye document o soto le, i ye bill of lading soto le, ko ŋa ɲiŋ accuse ɲiŋ treasonable charge o miŋ na, a fele a bill of lading, a ye container order, container miŋ ye a loŋ ko weapon olu le be a bulu puru ka naa ɲiŋ mansakundaa remove. Or a fele ŋa information o soto, a ye kodoo waya moo kaari ye, puru i ye weapon o ɲini, puru ka naa ɲiŋ mansakundaa remove. I ye a je le niŋ i ye those type of evidence naafee, ko ŋa rational o miŋ taa ko i ye blood sample taa i be a kii la laboo to. Wo ye judge o ɲiŋ enable to extend. Niŋ policeolu fanaŋ naata wo evidence siifaa naafee, i ye a accompany with a short statement, statement o miŋ ye a loŋ ko i ye a kuntuŋ kuntuŋ ne. Wo maŋ enough ka a la fundamental right, right to movement. Wo mu entrenched clause le ti, ko Honorable Darboe ye a fo ɲaamiŋ, wo mu a la fundamental rights le ti, right to freedom. I te wo seize la noo on fiction and fantasy and wishful thinking. Na judiciary, na security forces, na state prosecutor ye miŋ ke in our high court, ka Honorable Momodou Sabally muta beyond 72 hours is unconstitutional, is illegal, is unlawful. It is not based on sound judgment. Judge o miŋ ye a extend, a ye a ke le ko a diyaata ate le ye, semboo be ate le la, bari a maŋ a ke niŋ tiliŋo la, ko ŋa example o miŋ dii, policeolu minnu ye moo suspect, i ye DNA sample o taa, i taata judge o yaa puru a ye wo 72 hour ɲiŋ extend, wo judge o ye a ke niŋ sound judgment le, rational judgment, bari Gambia la judiciary aniŋ na security force i la act is unlawful, judgment-o is rush to judgment, is negligence of Honorable Sabally la fundamental right, right to freedom, right to movement. Woto ka kumoo conclude, from President Barrow to the last person, wo loŋ puru kayiroo ye sabati Gambia kono, executive power be president-o le bulu, kana soŋ moolu ye i la mansakundaa sabotage, kana reason dii United Democratic Party la. Ko n na lawyer baa, Lawyer Lamin Dabo ye miŋ fo, kana daliiloo dii Lawyer Lamin Dabo niŋ UDP la, i ye constitution-o ye guarantee right miŋ na to protest for their freedom, kana soŋ duniyaa ye UDP je finti, i ye constitution-o ye semboo miŋ dii i la, i ye a ɲininkaa President Barrow. N be wo le soto la, n be miŋ fo la President Barrow ye, aniŋ a la judiciary system, aniŋ poliisoolu. Nte lom Alieu Jammeh, niŋ n dunta miŋ kasi daa, a ye hakoo boyindi n ye, n maŋ wuli kuu wo kuu kamma, fo ka naa ka kuwolu seneyandi democracy la, parliamentary system la, aniŋ constitutional democracy ye semboo miŋ dii hadamadiŋolu la puru ŋa coexist. Judge taa nte moolu ti, judge taa nte banku ti. Police taa nte moolu ti, police taa nte banku ti. President taa nte moolu ti, president taa nte banku ti. Banku diŋolu bee, niŋ ɲiŋ judgeolu, niŋ ɲiŋ policeolu, niŋ presidentolu, m bee le taa mu bankoo ti, n ɲanta coexist la le lawfully. Ko luwaa ye a dictate ɲaamiŋ, n kana n na luwaa semboolu taa n faŋolu bulu, kaatu ko constitution ye semboo dii ntolu le la. A fele ɲiŋ audio jamfata kolenke, bari bituŋ n be kacaa daŋ na jaŋ, niŋ n dunta miŋ kasi daa, a ye hakoo boyindi n ye, nte lom Alieu Jammeh. Yoo, niŋ i bota ɲiŋ naanoolu to, minnu ye a loŋ ko they are legal, they are constitutional, i ye taa luulunjaŋo to. Luulunjaŋo, wo le illegal ta, wo lom treasonable charges ti, wo lom unlawfully to take arms and forcefully remove a democratic elected government. Ɲiŋ luulunjaŋo, wo le niŋ luwaa maŋ taa. Ɲiŋ luulunjaŋo, wo niŋ luwaa maŋ taa. Niŋ i ye moo wo moo muta wo la, in a democracy, in a parliamentary system, in a constitutional democracy, niŋ i ye i muta wo la, i ye i charge wo la, i si i charge noo for treason. If found guilty, i la bankoo la constitution ye miŋ fo, fo i be samba la firing squad, fo i be hang la, fo i be rest of your life spend la in prison. Ɲiŋ luulunjaŋo. Ɲiŋ luulunjaŋo, a ka ke minnu bulu kabiriŋ Afrika ye independent taa fo bii, wo lom security forces olu ti, army, ŋa wolu le loŋ ɲiŋ luulunjaŋo la. Forcefully, unlawful removal of a democratic elected government. Ŋa army le loŋ a la. Afrika la history kono, coup d'État minnu bee keta, 99% a bee ka ke army le ti. Having said that though, we know ko occasionally, rarely, rarely, bankoolu sotota le, daamiŋ ye a loŋ ko politicianolu ka army influence puru i ye act unlawfully ka a democratic elected government o unseat. Ŋa a loŋ ne wo fanaŋ ka soto noo le, as rare as it is. Because niŋ wo keta, army ka bankoo taa le, a ye a dii civilianoo la. N maŋ wo je lately, army minnu ka coup d'État ke Africa. Woto, n te a fo la noo categorically is impossible. We cannot say that. But n si a fo noo is very, very rare. Kuu loŋ, i si a fo miŋ ye nene maajoo. Ko a politician, a civilian, wo le be army influence la, o aniŋ i ye conspiracy ke ka a democratic elected government remove, i ye a muta, i ye a charge for treason la. Wo is rare. Wo is rare, even though n te a fo la categorically is impossible. Ko n te a fo la noo categorically ko Honorable Momodou Sabally te absolute majority convince la noo in the National Assembly to impeach the president, puru i ye president o bondi janniŋ local government election o. Even though ate maŋ wo fo, ate ko ka bankoo taa. But even though niŋ i ko ka president o faŋo bondi janniŋ election o bi naa, another presidential election, legally, ko miŋ be safeeriŋ constitution o kono, constitution o ye semboo miŋ dii, wo loŋ representative house o ɲiŋ, i si resolution o pass noo le ka president o impeach. Or as a propagandist, niŋ a ye a je ko over 70% of the Gambian population maŋ lafi this government la, a ye constitution o ye semboo dii a la, a ye propagate puru Gambianolu ye assemble peacefully in their large number, i ye a fo president o ye jii, o moo te taa la dookuwo la, moo te taa la karambuŋo to, moo te i la business o yele la. Niŋ wo keta, president o be a fo la, ate kuŋo maŋ jari wo la. Gambia bee, business o bee tara looriŋ, just because Gambianolu lafita le a ye jii. And constitution o le ye wo semboo dii Gambianolu la. Nuŋ wo constitution kiliŋo le ye semboo dii a la, ate fanaŋ na puru a ye resign janniŋ a la mandate be baŋ na. Because presidential mandate maŋ ke mandatory ti. Nene ye a fo nuŋ n na kacaalu kono niŋ another lawyer miŋ nene ye statement o dii ka Gambianolu neene ko presidential mandate is mandatory. Ŋa audio ke ka a yitandi a la ko wo nte tooɲaa ti. Presidential mandate is not mandatory. Kuu miŋ mandatory ta, wo loŋ kuu miŋ ye a loŋ ko diyaa kuyaa loŋ. Niŋ i ko i be sanji 2 le ke la laa la prison o to mandatory, wo mu diyaa kuyaa le ti, i be sanji 5 le laa la. Bari president o loŋ baŋ, National Assembly member loŋ baŋ, mayor loŋ baŋ, i la position o, i la mandate maŋ ke mandatory ti. I la mandate mu sanji 5 le ti, providing ko i ka moolu minnu represent, minnu ye kartee fayi i ye, i lafita i tara siiriŋ jee. So niŋ wo moolu minnu ye kartee fayi, bii wo moolu bee ye i koo dii President Barrow la, i laata UDP la campaign manager la, UDP la propagandist o la, A ye i convince, i bee ye finti naŋ, i ye a fo ntolu la ŋa kartee fayi i ye, bari saayiŋ n lafita le i ye jii, democracy niŋ constitutional democracy, wo le ye wo semboo dii politicianoo bee la bankoo kaŋ, aniŋ bankudiŋo bee la bankoo kaŋ, puru ka wo fo. Puru ka wo ɲininkaa moo bulu i ye kartee fayi miŋ ye. Because i la kartee fayoo la a ye, a maŋ ke compulsory ti, a maŋ ke mandatory ti ko diyaakuyaa, daa n ko ali ye kartee fayi n ɲe, saayiŋ ali maŋ kuu noo n na, n be tara la ali kunto le sanji 5 diyaakuyaa. Wo maŋ ke constitutionoo ti. Bankoo la luwaa bukoo maŋ wo fo. Bankoo la luwaa bukoo ko niŋ i ye kartee fayi i ye, itolu moo kiliŋolu si wuli noo, i ye a fo saayiŋ ntolu la ŋa kartee fayi, bari saayiŋ m be i impeach la le i ye jii. Ko m bota miŋ jee kaŋ i ye a ke Donald Trump la, ko m bota miŋ jee kaŋ i ye a banku jamaa Europe kono jaŋ, presidentoo la mandate buka baŋ, a ye resign. Ko ŋa miŋ je in England. Woto, ka a fo presidentoo m be bankoo bee taa la, janniŋ general election, from a propagandist, from a politician, wo is not a treasonable charge. It's not illegal. It's in line with our constitution. It's in line with our form of government, miŋ mu constitutional democracy ti. In other words, it's a pure democracy. Ɲiŋ pure democracy, Gambia la constitutionoo sonta, and a maŋ condition dii Gambia diŋolu la ka protest. It's an entrenched clause in our constitution. It's a fundamental law in our constitution. And it is not conditional. It's a fundamental rights banku diŋolu ye miŋ soto to protest. And in that protest, limitation ti jee, Gambianolu si protest noo le ko i la governor ye jii. Gambianolu si protest noo le ko domoroo daa koleyaata le. Gambianolu si protest noo le ko i la joolu maŋ beteyaa. Gambianolu si protest noo le ko i maŋ enough drinking water soto. Gambianolu si protest noo le puru i la cabinet minister ye resign. Gambianolu si protest noo le ko i la MP lu ye resign because i maŋ confidence soto i la, they no more represent them. Gambianolu si protest noo le puru i la head of state, i la democratically elected president, niŋ majority of the citizenry ye a believe ko he no longer represent their interests and they don't want to wait until the next coming election. Constitution o, 1997 constitution o, a ye right dii citizenolu la le, i ye a ke peacefully. I ye a symbolic protest ke ko president o ye step down, mansakundaa ye faliŋ. Aniŋ luwaa taata, aniŋ democracy taata, aniŋ parliamentary system taata, aniŋ constitutional democracy taata, aniŋ Gambia la 1997 constitution o taata, ka president o faliŋ, a ye a tara karte fayoo maŋ ke. Woto, ɲiŋ kuu naanoolu bee ka president o bondi presidentyaa to le, a ye a tara karte fayoo maŋ ke, a ye a tara general election o maŋ ke. Niŋ ɲiŋ kuu naanoolu keta, president o ka resign le, a ka bo a la presidentyaa to le. Niŋ presidentoo faŋo resignta voluntarily, a ka bo jee le. Honorable Momodou Sabally la case, a maŋ a fo ko presidentoo be resign la voluntarily. Niŋ i ye presidentoo impeach, Momodou Sabally maŋ miŋ disclose a la diyaamoo to, a ko le ko, janniŋ local government election o, m be bankoo taa la le, m be bankoo bee taa la le. M be bankoo bee taa la ɲaadii le? Momodou Sabally, a la duties niŋ a la responsibility, wo lom propaganda manager of a political party, the main political party in the Gambia. Fo Momodou Sabally believe ta le ko, itolu la MP-lu minnu be i bulu, aniŋ independent MP-lu minnu be National Assembly to, niŋ i laata i kaŋ, aniŋ real APRC la MP-lu, i si resolution o pass noo le to impeach the president puru a ye bondi, a ye jii. Jamaa le si a fo ko wo is a treasonable charge in the Gambia. Jamaa le si wo fo noo. Jamaa le si a fo noo wo is impossible. Independent candidate-olu, they are called independent. I maŋ ke NPP candidate-olu ti. Niŋ i ye a je i ka NPP support, because NPP ye feŋ ne dii i la, a ye feŋ ne fo i ye, a ye i landi kuulu la, wo le ye a tinna i ka a support. Jamaa le ko i ye ko a propaganda secretary or a propaganda manager, miŋ mu propagandist ti of a political party, Momodou Sabally te wo independent candidate-olu convince la noo, ko NPP ye i convince ɲaamiŋ, ko i ka NPP la agenda support ɲaamiŋ. In this time, Momodou Sabally fanaŋ ye feŋ dii i la, presidentoo maŋ miŋ dii i la. NPP maŋ miŋ dii i la, Momodou Sabally ye wo dii i la, i ye i la vote dii Momodou Sabally la group leader la party kono, miŋ mu Alhaji S Darboe ti, i ye resolution o pass, wo independent olu ye a support, i ye president o impeach. Jamaa le si a fo ko wo te ke la noo, jamaa le si a fo ko wo process o mu treasonable charges le ti. Police jamaa le si a fo noo in constitutional democracy, in a parliamentary system, niŋ a campaign manager ye process o kumaasi a la party to, daamiŋ ye a loŋ ko legally ate lom propagandist o ti in his party. Because i ye a loŋ Gambia maŋ kuu jamaa le loŋ. In fact, campaign manager mu temporal post le ti in political structure. Campaign manager wo is seasonal, komiŋ candidates olu be ɲaamiŋ. Niŋ i ye a jiibee bii, Honorable Ousainou Darboe maŋ ke UDP la candidate ti saayiŋ. He is a secretary general of the party because wo lom permanent post. Bari niŋ election o ka naa sii, woto le too doo ka dii, too miŋ mu temporal ti, wo lom a candidate. Candidate is temporal. Bii Yankuba Yanks Darboe is the candidate of West Coast region. Niŋ election o banta rek, fo a winta, fo a maŋ win, he is no more a candidate. He is the chairman of KMC, God willing, or he would become the former candidate of West Coast region. Because wolu postolu are temporal. Ko campaign manager fanaŋ is a temporal post, wo ka ke during election cycle le. Political structure faŋo kono, Momodou Sabally mu propagandist o le ti. Minnu ka i lamoyi na, waati sotota ŋa a suggest UDP ye, i ye committee set, daamiŋ ye a loŋ ko Momodou Sabally le be a lead la, a ye tara, a ye ke bridge o ti between our MPs and the political party on governance. Because ŋa a recognize le ko is a fantastic propagandist. Momodou Sabally is a fantastic propagandist. Niŋ i ye political structure jiibee Europe and America, i buka campaign manager soto structure kono, i ka propagandistolu soto, propaganda secretary. Wo le responsible ta party la propaganda bee la. Then niŋ election o ka naa, then i si naa campaign manager soto during the election. Ko during the election, i si candidateolu soto, wolu bee mu temporal structure le ti political structure kono. Ok, m be a fo la Swedish kaŋo la. Jag, Alieu Jammeh, som bor i Göteborg. Jag vill Socialdemokraterna parti med Vänsterpartiet och Miljöpartiet gör allt i sin makt, gör allt i sin makt att avsätta den nu tillträdande moderatledd regering i Sverige. Gör allt i sin makt att avsätta den moderatledd regeringen innan nästa val. Den nu uppträdande regering, den nya regeringen som är ledd av Moderatpartiet, att oppositionspartiet kom tillsammans, gör allt de kan att avsätta den nu tillträdande regeringen. Ŋa miŋ fo Swedish kaŋo to. N ko nte Alieu Jammeh, n lafita Social Democratic Party i niŋ i la partner miŋ keta Vänsterpartiet ti aniŋ Environmental Party, i ye kuwo bee ke i la semboo to. Ɲiŋ party kutoo miŋ ye mansakundaa loo Sweden bankoo kaŋ, miŋ keta Moderat Party ti, wo lemu Conservative Party ti, i niŋ National Party, i ka a fo miŋ ye Sverigedemokrat, aniŋ Liberalolu, aniŋ Kristdemokratic Party, i ye kuwo bee ke, ɲiŋ opposition party li, i ye kuwolu bee ke, i ye ɲiŋ party miŋ siita mansakundaa kuŋo to saayiŋ, i ye kuwo bee ke, i ye i bondi mansakundaa kono janniŋ election doo bi naa, i kana i batu fo election doo ye naa. I ye i bondi biriŋ saayiŋ, niŋ i si a noo sooma faŋo i ye i bondi. Niŋ i si a noo sooma faŋo i ye i bondi janniŋ election doo bi naa. Prime Minister miŋ be siiriŋ, a niŋ a la mansakundaa. M be a fo la opposition party minnu be Sweden jaŋ, miŋ keta Social Democratic Party ti, aniŋ a la partner miŋ mu Milieu Environment Party ti, aniŋ Left Wing Party. I ye kuwo bee ke, i ye ɲiŋ la mandate stop janniŋ election doo bi naa, i ye i bondi mansakundaa to janniŋ election doo bi naa. Ŋa wo le fo Swedish kaŋo to, ŋa a fo saayiŋ Mandinka kaŋo to. M bi taa, n na musoo be siimaŋo dii la n na, m be siimaŋ na. Ŋa kofii laa a kaŋ, ŋa jiisumaa laa a kaŋ, kayira ye laa, kayira ye tiɲaa. Because wo mu demokarasi le ti. Wo mu demokarasi le ti. Wo le ye a tinna n naata n ko i ye m be kumoolu put la in their right context, ko demokarasi ye a dictate ɲaamiŋ. Foloo, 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 n lafita Gambia niŋ Presidentoo, Inspector General of Police, Chief Justice and the judges, i ye kuwolu put in their right context democratically, aniŋ in a parliamentary system. Constitutional democracy, a ye semboo dii banku diŋolu niŋ politique party la ka falindiroo ke mansakundaa la. Falindiri siifaa luulu, wo le be keriŋ. Falindiri siifaa naanoo bee mu demokarasi le ti. Parliamentary system sonta falindiri siifaa naani la mansakundaa la. Falindiri foloo, parliamentary system, constitutional democracy sonta miŋ na, wo lemu karte fayoo ti in a general election, miŋ winta, wo ye bankoo taa. Niŋ oppositionoo winta, ruling party incumbent president o a ye bo jee, opposition o ye sii ko miŋ keta President Jammeh niŋ President Adama Barrow la. Parliamentary system sonta wo la, number one. Number two, parliamentary system sonta miŋ na, constitutional democracy, wo lem mansakundaa kuntonkoo, head of state, in this case, Adama Barrow, President Barrow, constitution o ye semboo dii a la, a ye safeeroo ke speaker la, ka a yitandi ko banku diŋolu ye kartee miŋ fayi n ɲe ka n ke president o ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ, n be lafi la wo siiraŋo murundi la banku diŋolu la, ŋa resign from my presidency. Democracy sonta a la, parliamentary system sonta a la, constitutional democracy sonta a la. Fula. Sabanjaŋo, democracy sonta miŋ na, parliamentary system sonta a la. Parliamentary system is representative democracy. Wo lem ɲiŋ ti ko, moolu minnu ye n represent in the parliament, ye resolution o pass to impeach a sitting president, ye absolute majority soto wo resolution o la, Speaker ye Chief Justice safee a la, ye a murundi back to the National Assembly, super majority ye a vote in favor to impeach the president. Ɲiŋ fanaŋ ka president o faliŋ ne, a tara karte fayoo maŋ ke. In a constitutional democracy. Naani. Luulunjaŋo, saba. Naaninjaŋo, democracy sonta miŋ na. In a parliamentary system, wo lem representative democracy, miŋ maŋ common, bari a niŋ luwaa taata, wo lem moolu minnu president o ye represent the citizenry, ye wuli in their large number, peacefully, ye a demand puru i la president o ye a believe miŋ maŋ i represent any longer, a ye step down, a ye jii, a ye resign. Democracy minnu bee be duniyaa kono, constitutional democracy, i ka a fo le direct democracy. I ka a fo le, in other words, i si a fo a ye pure democracy. Yoo, niŋ i ye a je ŋa topic o tomboŋ tenteŋ, puru n bi naa miŋ fo la, a bee si hakkilimaayaa noo, a bee si sense make noo. Baawo kumoo niŋ a fintita, i buka sapu a kaŋ rek, i maŋ a put in the right perspective. Kuwo bee be sunkururiŋ ɲoo kaŋ ɲaameŋ, i ye a bee fo wo ɲaama, i si a je niŋ i be a fo la, moolu si a fahaamu, minnu i be a fo kaŋ minnu la kuwo la, puru i ye fahaamuroo soto jee. Miŋ keta mansakundaa ti, president o, policing, minnu ka a ke wo lem police bundaa ti, Inspector General niŋ a la moolu, judiciary, Chief Justice niŋ a la judges olu. Because n be miŋ kono, n be a kono le, kaatu fahaamuroo maŋ ke ɲiŋ kuwolu la democracy kono, parliamentary system kono, constitutional democracy kono. Wo le ye a tinna ɲiŋ kuwolu bee be keriŋ. Bari niŋ ŋa a tara ŋa fahaamuroo ke nuŋ democracy la, ŋa a loŋ parliamentary system a ye miŋ entail, a koto mu miŋ ti, ŋa constitutional democracy loŋ. Woto poliisoolu te act la video la, video miŋ ye a loŋ ko a brand new campaign manager, i bota miŋ elect kaŋ in a congress, in a legal political party or the main political party in the country, miŋ keta United Democratic Party to, i taata i la constitutional mandated congress la, i ye tombondiroo ke moo la, i ka a fo miŋ ye in the name of Momodou Sabally as their campaign manager of their party. Wo la supportaalu minnu keta in the name of the TikTokers of United Democratic Party, i ye a visit, aniŋ i ye audience soto, wo kacaa kono a ye statement bondi jee ko it's very likely fo janniŋ local government election o, m be bankoo bee taa la le. Then people acted and took it out of context. In the context of democracy, i ye a bondi democracy la context kono, i ye a bondi parliamentary system la context kono, i ye a bondi constitutional democracy la context kono, i ye a ke criminal offense ti, fo i taata i ye a too laa feŋ na, offense la miŋ ye a loŋ ko is chargeable with treason. Treason, Gambia la 1997 constitution o to, niŋ i ye moo wo moo charge treason la, i la penalty te ke noo sentence to death. Woto, really, Gambia la poliisoolu aniŋ na judiciary system o ye Honorable Momodou Sabally la kumoo bondi le out of context in a democratic society. So, nte la duties mu miŋ ti bii, m be Honorable Momodou Sabally la kumoo naafee la le, ŋa a murundi back into democratic society, ŋa example o taa ali ye, in a democratic society, ko nte be society miŋ kono in Sweden, Momodou Sabally campaign manager la statement o niŋ miŋ ye a fo ɲiŋ society kono, i bi taa laa la, i ye domoroo ke, i ye jii sumaa miŋ, i ye kofii laa kaŋ, kayira ye tiɲaa, kayira ye sabati, i ye wuli kayira kono, i ye taa i la dookuwo la kayira kono. Poliisi kiliŋ te soto la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, miŋ be i ɲininkaa la ko i ye statement o miŋ fo is a criminal offense statement from a politician, a te soto la. Wo le ye a tinna m be example o taa la. Momodou Sabally ye miŋ fo, aniŋ a maŋ miŋ fo. Baawo n ko le ko, a ko le i be bankoo taa la, a maŋ a fo i be mansakundaa taa la. Nte bi taa la le to another extent, ŋa ate kuma kiliŋo fo Sweden bankoo kaŋ jaŋ niŋ Swedish kaŋo la, ko i be mansakundaa taa la janniŋ karte fayi doo bi naa. Ntolu la Sweden jaŋ, a maŋ mee, a maŋ kari, maybe kari kiliŋ niŋ feŋ, kabiriŋ mansakundaa falinta, patii kutoo le mansakundaa taa jaŋ. I patiilu minnu luusita electionoo la jaŋ, m be statement o fo la wo patiilu ye Swedish kaŋo la, puru i ye kuwo bee ke, i ye kuwo bee ke humanly possible, i ye a make sure mansakundaa be patiilu miŋ bulu bii, janniŋ karte fayi doo bi naa, i ye mansakundaa taa i bulu. M be wo le statement o ke la Sweden bankoo kaŋ, Swedish kaŋo la. Nduŋ m be moo bee ɲininkaa la, moo bee miŋ be ɲiŋ moyi la, i be duniyaa daa wo daa, niŋ a maŋ ke Gambia ti. M maŋ a fo moo ye a fo Gambia, kaatu Gambia Ko ŋa a fo ɲaamiŋ, ŋa broken system le soto, m maŋ failed state dammaa soto saayiŋ. Woto Gambia koolaa, baawo niŋ wo siifaa fota Gambia, i ka i charge treason le la, woto m maŋ moo bula i ye a fo Gambia. Bari i be banku wo banku to Europe kono, daamiŋ ye a loŋ ko democracy le be jee, parliamentary system le be jee, constitutional democracy le be jee, i si ɲiŋ kumoo fo, kayira ye i laa, kayira ye i tiɲaa.